الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له سبحانه رب عظيم الشان نطقت وتدعونا محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وترك الأمة على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد عباد الله أوصيكم ونفسي تقوى الله جل وعلا. اتقوه سبحانه وتعالى واعتزوا بدينكم الإسلام. عباد الله إن الله سبحانه قد أغنى المسلمين وأنعم عليهم بشريعة كاملة، شريعة كاملة شاملة لكل مصالح الدين والدنيا. وعلق سبحانه وتعالى السعادة في الدنيا والآخرة على العمل بها والتمسك بهديها. قال الله جل وعلا في محكم تنزيله: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. وقال تعالى: فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. عباد الله، وهذه الشريعة هي الصراط المستقيم الذي هو طريق المنعم عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وما خالفها فهو طريق المغضوب عليهم والضالين من اليهود والنصارى والمشركين. يتورن تبتني الله جل جلاله waɗɗo ko yettire hanaɗo yettede. mbiɗo seedo ala handuɗo e dewol sona kanko Allah, ko kanko tungo mara kafi diɗɗo. mbiɗo seedito oɗo jiyaɗo makko Muhammad ibn Abdullah, ko nelaɗo makko mo nuli faade e men yurmede wonande dendagal tagore nden. mbiɗo seeditanomo yottingol nelal ngal ko nelira kon, wahyu mo Allahu tabaraka wa taala wahyini e makko on. mbiɗo seeditanomo yottingol ɗum e ɗeɗo mofte, yottinande laaɓunde nde tawata ala ɓawti mum landitotoɗo e laaɓalngol ɗeɗo mofte reedu e yamirgol mofte ɗen e haɗugolɗe. yo Allah o ɓeydan nelaaɗo on sallllahu alayhi wa sallam kisiye kamɓe e sahabaɓe maɓɓe ɓen fuu, no e hoore maɓɓe Aboubakirin wa Umara wa Usmana wa Ali radiyallahu anhum wa ardahum ajmain. kamɓe e kala ñentimɓe ɓe ilaka tabi'ina en e tabi'in e kala ñentinɗo ɓe ɓaawo ɗum haa ka wonnen ɗo hannde haa ñannde Allahu tabaraka wa taala arone ndiɗo leydi e kone e mayri kon. si ɗum ɗum feƴƴi musidɓe julɓe nene gootoɓe, ɓawnde yettuɗen Allah jarnuɗenmo, duwaniɗen oɗo annabajo tedduɗo, toraniɗenmo kisi e kanko e mofte makko ɗen fuu kala ñentinɗoɓe. si ɗum feƴƴi miɗo wasiyo hoore an wasiyo gooto fuu e meɗen hulugol Allahu tabaraka wa taala ka woniri ɗon.
waɗen kulol allah ngol jooɓa meeɗe yahugol ko Allah kala heɓuɗo kulol Allah hara heeɓi jooɓa moƴƴa yahugol ko Allah seniɗo yo Allah arsuku en kulol Allah musidɓe julɓe diina l'islamu kay yo yonu en diina ko heɗen rewira Allah yo diina l'islamu o yonan en teddungal woto en ɗaɓɓo teddungal sewna e Makka musidɓe julɓe nene gotoɓe Allahu tabaraka wa taala tagugol en waɗa en julɓe tawa waɗaɗo en moftanmaji goo yimɓe yedduɓe Allah tawi ko e julɓe ɓen jeeya ɗen ɗum ko nema jano mo hanoɗen jarnude Allah wama kunna linahtadiya lawla an hadanallah e wawano fewirde kaɗo diina si wona Allahu tabaraka wa taala ƴedde ka moƴƴere makko o waɗani en ɓayno woodi e ɓe kawtirɗen ɓe woleten haala woota ɓe ñamete gooto ɓe ñallidete nokku gootu ɓe jaɓali Allah ɓe jaɓali nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam si Allahu tabaraka wa taala neminima waɗima julɗo hiɗa hani jarnude Allah yettama weltanoɗamo kala ko heɓuɗa e hoore ɗum ɓeydu weltanade Allah andu ko masidu fadlin min Allah ko ɓural Allah woni ko ɓeydanma si a heɓali hay hunde e ko faalaɗa yonugol ma julɗo yonima nema waɗi neɗɗo si woni julɗo no Allah tabaraka wa taala ɗaɓɓirimo noon o woni julɗo haqiqa tan ko neeɓi ka aduna ɗo wo haray ko e soñdia o woni ñande o maayi wo haray ko ɗon o fuɗɗoto neminaɗo yo Allah arsuko en imanu billah haray musidɓe julɓe Allahu seniɗo on o waɗani en kaaɗo diina l'islam ko yonanta wonande kala neɗɗo marɗo haqqil o neminiri en sariya moftuɗo sariya timmuɗo mo wawi hunde ɗoytaki e mum kala sariya e sariyaji diina kan ko gollirɗa neɗɗo julɗo nafoore nden ko Allah tun andi ittere mum an a wawata moftude ɗum Allahu tabaraka wa taala e hikma makko e ñeeñal makko o waɗi kaɗo diina l'islam o waɗi sariya luttowo mo tawata jamanu mum kono juuti wo yimɓe ɓen no ɓe wayi wo leydi ndi no ndi wayi wo ndi hawrodirer e sariya o sariyaji hedditi ɗin ɗi mara ngal ko ɓural kala jama fewnditiɗo si ɓe jooɗi keɓe ko haqqillaji maɓɓe ɗin ɓe gollirta beru ko ɓe mari kon ɓe moƴƴina sariya beru maɓɓe on ɓe feƴƴa tun goɓɓe ko kadi ara ɓe tawa ɗum ɗon hana gollirede hande kadi tawa ɗum ɗon koyo martine ko ɗum waɗi e leyɗele ɗen kala ka laamu sanzi laamu arngu wo lanɗo arɗo wo sariya mo tawi on o montay on ɗo wenna ɗum ɗo moƴƴa ɗum ɗon gollirtake o moƴƴinana hoore makko sariya e fewndu makko on e ɓeru haqqille makko ɗe allahu subhanahu wa taala ila ñande o tagi ndi leydi o weƴƴitindi o waɗi ko watta e mayri kon e laawi e pelle e kala ko tagi ga kon o ɓanti oɗo asama o waɗi dow ton ko waɗi kon immorde e koode e ndiyan kala ko tagi ka asama o ton ko annduɗen ko en annda o waɗi dow ton malaikaɓe rewoɓe mo ɓe yeddatamo o jippini en enen ɓiɓɓe adama ɓen hoore ndiɗo leydi no emen gonɗinɓe no emen yedduɓe o wallini sariya makko on sariya on no waali ila qiyami saa kala jama arɗo si ɓe jaɓiɓe ɗowri sariya on ɓe wuure e jang ɓe maaya e jang ɓe heɓoya moƴƴere ka allahu tabaraka wa taala subhanahu wa taala o yowi malore tagore nden daɗugolɓe ka aduna ɗo daɗugolɓe kadi yawmal qiyama heɓugolɓe ɓuttu e nema allahu seni ɗon o fawi ɗum e gollidirgol oɗo sariya mo o wallini e jogitagol mo ka kene e gundo gollitira kala ko yamira ton kon malore nden ko hoore ɗo fawi kala lundiɓe oɗo sariya mo allahu tabaraka wa taala wallini ɓe ɗaɓɓani hoore maɓɓe laawol ngol ɓe rewa yaadu maɓɓe no juutata ɓe heɓay probléme e laawol ngol allahu seni ɗon o wi en kala neɗɗo jokkuɗo peewal angal faman ittaba hudaya kala jokkuɗo peewal angal fala yadillu o majjata waɗi laawol ngol ingol hentina hingol ndeygina
ka reweteɗon no holla, ka fowdeteɗon no holla, ka gundeteɗon no holla, ka ñeegueteɗon no holla. laawol ngol ngol laaɓi poy, kala jokkuɗo ngol o majjata, wala yashqa, o malkisatake fi o jokkingol laawol. e aya goo Allah subhanahu wa taala wi faman tabi'a hudaya, kala jokkuɗo peewal al ngal fala khawfun alayhim, ɓen ɗon kulol ala e dow maɓɓe. ko wiyete ko lahara no hulɓini, lette gabru no hulɓini, dargal no hulɓini, daragol yeeso Allah no hulɓini, allahu seniɗo wi ɓeeɗo ɓe mara kulol, fala khawfun alayhim, ɓe mara kulol. wala hum yahzanun, wona ɓeeɗo woni sunoy toɓɓe yawmal qiyama. ko wiyete suno ko saanga nde goɗɗo ari ha yii aljanna, hayni nema wonɗo ton on, o yii yiite, o hayni lette wonde ton ɗen, o nanga, o kolmba, o naɓa jahannama, o faɗi aljanna. ɗum ɗo wiyete suno. wona ko jawdi perdata, wona ko laamu fuutoto goɗɗo, wona hay hunde e geɓe aduna ɗen ko fuutoto goɗɗo, na ɗum wiyete suno. ko wiyete perdi jeni ɗin, o yahugol dalngal tawa ko yiite yaata, on tigi heɓata aljanna. yo Allah dandu en ɗum. allahu seni ɗon noon o ƴettani garanti kala jokkuɗo peewal makko ngal, o ƴettanimo garanti ɗi piiji ɗo ɗiɗi, o mara kulol, o mara suno. a sindo hara en jaɓuno, sindo hara en ɗoftino, sindo hara en ɗaɓɓituno ko honɗum woni ngal peewal Allah ngal o ƴettani garanti kala jokkuɗo ngal o majjata, kala jokkuɗo ngal o malkisatake, kala jokkuɗo ngal o mara kulol, kala jokkuɗo ngal o sunotako. hananino en nde ɗaɓɓiten ngal peewal anden ko hen ɗum woni ngal waɗe ngal. haray oɗo sariya mo allahu tabaraka wa taala wallini, o ƴettani o garanti ɗo ko laawol makko fewngol ngol noon, ko laawol ngol tawata jiyaɓe jokkuɓe ngol ɓen ko ɓen ɓe Allah tabaraka wa taala wi an amta alayhim, ɓeɗo nemine dow mum. immorde e annabaɓen no hoore maɓɓe annabaɓen, no e nder ɗen annabaɓe ɗon ulul asmi annabaɓen jowo, e yimɓe gonguinɓe allahu tabaraka wa taala gongini nelaɗo on, e yimɓe yamɓe sahidi ɓen ƴettuɓe jawle mum e wonkiji mum yeyka tere jihaadi haɓugol fiyo dina Allah kam ɓanto, fiyo keferaku ngu yenu tawa ko neɓi ɓe, ko fi ha ɗum wona fiyo wiye no wawi, na fiyo wiye no suusi, na fiyo wiye kañum kadi yehi ka jihaadi. haɓa ton haala e jawdini ndi lanna, wonkiki yana ton, on tigi maaya. ɓeɗo wiyete a suhada, yamɓe sahidi ɓen ni, e yimɓe moƴƴuɓe ɓen assalihin, yimɓe gollitiroɓe alqur'ana wa sunna. kala ko lundi ngol laawol ɗo ko laawol tikkaɓe dow muɗum ɓen noon, no e hoore maɓɓe alyahud e annasara, yimɓe hokkaɓe defte yamira haɗa, ɓe sali koɓe yamira kon, ɓe waɗi koɓe haɗa kon, Allah tikkani ɓe, e annasarankoɓen e kala neɗɗo shirkowo rewowo ko hina allahu tabaraka wa taala. wa anta ayuha almuslim fi kulli rakatin min salatika tad'u rabbaka an yahdiyaka as-sirata al-mustaqim wa an yujannibaka tariqa al-maghdubi alayhim wad-dallin hinama taqra'u surata al-fatihata allati qira'atuha rukun min arkani as-salah fi kulli raka'a. ara yam musidɗo julɗo e kala darnde julde maɗa nden, ina torade Allah seniɗo on yo o fewne e laawol fewngol ngol, yo woɗɗintine laawol tikkanaɓe ɓen tuma ndeɗa janga ndeɗo simore fatiha nde tawata janngugol nde ko tugalal e tugale diina kan e ɗum tugale julde nden affon. fata'ammal hada du'a wa maqasidahu wa thimara. are tasko o du'a wonɗo e suratul fatiha, fanude ko woni ton kon e dimɗe ko woni ton kon. waɗi noon ka arande du'a no landi ñentingol nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam e jogitagol sariya makko on ka dewal e ka gollodiri e ka neriji e ka gippuji huɓituɗi e hertiɗi. ko wano noon no e nder du'a on na suratul fatiha on lundagol ɓeɗo heferaɓe kala ko tawata ko kamɓe hertori mordede maɓɓe ɗen e huwodire maɓɓe ɗen e neediji maɓɓe ɗin e gekkuje maɓɓe ɗin. limaha li anna tashabbuha bihim fi llahiri yurisu mahabbatahum fi lbatin walidha tadafarat aladillatu min alkitabi wassunna ala alamri bimukalafatihim wannahyi an altashabbuh bihim ibadan lilmuslim amma fihi madarratuh li anna amal alkuffari batila
wa masaihim dalla wa nihayatuhum ila alhalak fa jamiu amali alkuffari wa umurihi la budda fiha min khalalin yamna'uha an tatimma lahu biha manfa'a. qala allahu ta'ala والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه ظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه. وقال تعالى الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف. هري nendindina gole ɓeeɗo heeferaɓe yimɓe ɓe jaɓali Allah jaɓali nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nandindinagol e maɓɓe piiji maɓɓe hertiɗi ɗin ka yaasi ɗum roninayi jommum yiɗugol ɓe ka gundo yiɗugol ɓe ka ɓernde ko ɗum waɗi ayiji alqur'ana ɗen e makuji nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam no ɗuuɗi fi yamirgol en enen julɓeɓe yi e lundo yahudu e nasara oto jaɓu nandindinade e maɓɓe fi on ɗum woɗɗintingol ma an julɗo on e kala ko tawi lorrete. haray hanana julɗo ka o wattita hunde kanŋere nde o jogii nden e hunde jasude. l'islam ko ɗum woni diina, inna dina inda allahi al islam. diina kanka Allah yoɓeteka kanka makko ko l'islam on. wota julɗo wota accutu ɗum ɗo yahana ko Allah tabaraka wa taala wi waman yabtagi gayra al islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. kala ɗaɓɓuɗo koyna diina l'islam on diina o rewiri ɗum Allah ma o rewi ɗum ɗon taw o rewali Allah towde. Allah wi falan yuqbala min, o jaɓantake ɗum. sindo hara o jaɓantanoke kono kadi o nangatanoke harayno sinda. kono Allah wi wowo fil akhirati min al khasirin, darngal ko e perduɓe ɓe on tigi jeyete. ta noon a jaɓu ƴettude hunde nde tawata ko nden moƴƴi atastabdiluna alladi adnahu billadi huwa khayr. hanana julɗo ka o waɗa ɗum ƴetta hunde jasude wattita e hunde teddude nden. haray neɗɗo keefeero neɗɗo yedduɗo Allah mo jaɓali Allah ko kanko hande e dewal golle makko ɗe o watta ɗen ɗe fof majje ko golle mere hay hunde o nafitorta. kadi battane makko on ko halkagol. jomiraɗo subhanahu wa taala noon yeetiki en ɗum ga deftere makko teddude. Allah o seni ɗon o wi walladina kafaru, yimɓe yedduɓe Allah ɓen, amaluhum golle maɓɓe moƴƴe ɗe boni wadde ɗen ɓay pellet neɗɗo ko o boni o haray mo mari nafa, haray mo mari nafa. golleji maɓɓe moƴƴi ɗi boni wadde ɗin, golleji maɓɓe moƴƴi wonɗi hoɗude julɓe goo. inna heeferaɓen ɗo ɓe hulay hakke, si ɓe gollinima ɓe yoɓete, ɓe ñamata haqqe goɗɗo, ɓe hunna yaadi so haldi leere ko leere. ko si baɗin golleji julɓe goo o hoɗi torta. anda noon keeferaku maɓɓe ngon no sengo dow e ko ɓeni wadde kon. sa yii heeferaɓe makka ɓe ɓe mantorani Allah tabaraka wa taala ko ɓeni fittude juulirde Allah hormorteno nen ko, ɓe weƴƴita toon, ɓe adda ndiyan, ɓe ñammina hajjiyankoɓɓen, ɓe werna hoɓɓe ɓen. fewno nelaaɗo sallllahu alih w sallam ɓe mantori ɗum. Allah tabaraka wa taala yewta ɓe mantor ɗum, innama yamuru masajid allah man amana billah wal yawmi l akhir. ko wiyete ko wurnitata cuuɗi Allah ɗin ko neɗɗo gomɗinɗo Allah. iden keefeero kala moƴƴere nde o waɗi nden, si o hunno ahadi, si o walliti miskine, si o ñammi weelaaɗo, si o holtin holɗo, si o ñawnu nawnuɗo, kala moƴƴere ko keefeero waɗi e hino ɗo résultat moƴƴere makko ne. Allah tabaraka wa taala wi amaluhum golle maɓɓe moƴƴere ɓe waɗi ɗen ka sarabin biqi'a, no waywa ko wiyeten ko merere. neɗɗo so nangi laawol ngol tumbere ceeɗu tawa laawol ngol ngol focci tentika goudron ɗo, si a ndaari ka yitere hattata toon a haynoto ka hoore laawol sikka ko diidere ndiyam nange ngen ko dari ɗon e hoore laawol ngol. si on tigi haynike ɗon o sikka ko ndiyam, siko ɗon ɗaɗo o doga e joni nayi mi heeɓi kam yara. subhanahu wa taala wi yahsabuhu zam'anu ma'a, neɗɗo ɗon ɗaɗo so haynike ɗum o sikka ko ndiyam. hatta ida jaa, ha so ari ka ndiyam ɗan ka o hayninoɗan ɗon, lam yajidhu shay'a, o tawata ɗum hay hunde. o wajada allaha inda, o tawoya noon Allah ka makko fa waffahu hisab, o yoɓa mo joddi golle makko ɗen. keefeero kadi ko ni golle makko moƴƴe ɗen no waywa o hayniɗo nde merere ka hoore laawol o sikki ko ndiyam, nde wari ɗon oɗon gitawde hay hunde. keefeero kadi ko ni yawmal qiyama o tawoyta joddi ka allahu tabaraka wa taala.
e aya goo allah wi alladina kafaru bi rabbihim yimɓe yedduɓe allah jeyɗoɓe on amaluhum golle maɓɓe ɗen karamat no way wano ndondi istaddat bihi rihu fi yawmin asif ndondi si ƴettama waɗama ka yaasi tawa ndi haɓɓaki e ñalande marde hendu tiiɗundu memminendu nduluji si nduluru ari rewi e ndondi ndi heddota allah tabaraka wa taala wi golle maɓɓe ɗen ko ni wayi yawmal qiyama si tawi ɓe halfinino ndondi ndin hendu ndun e nduluru ndun si ɓe tawte ɗon ndondi ko ni kadi ɓe tawtirde golle maɓɓe ɗen yawmal qiyama haray ɓe mara hay hunde ke allah kefera ko maɓɓe mum sakkoto ɓe jaɓanede golle maɓɓe ɗen allahu tabaraka wa taala noon nde tawno toñata o waɗanay ɓe konko ɓe golli ɗon joddini ka adna ga o kora ɓe ga ɓe ñaama ɓe yara ɓe ɓorno ɓe waalo ka foti ɓe dogina laɓaɗe o waɗana ɓe kala ko ɓe faala ɗo li annahuna jannatuhum arna ɗo ni aljanna maɓɓe on wal akhiratu sijunu lahum lakara on ko kasonande ɓe julɗo kañum ka adna ɗo ko kasonande mo a watta ko faalaɗa a ñamata ko faalaɗa a wolata ko faalaɗa a yata ko faalaɗa si tawi ko a julɗo hare no woodi ko a wowlata an ɓay ko a julɗo limanu maɗa on saloto ya wowlu ɗum si ko a julɗo no woodi ko a ñamata hay so tawi on kikinno faala kono ɓay ko a julɗo a ñamata ɗum ɗo no harmamma no woodi ka a yahata hay sida faala a yaade kono ɓa ko a julɗo l'islam maɗa on limanu maɗa on jaɓantama yaha ɗo iden an ko a kasojo yawmal qiyama on tigi o hettoyo noon o naata noon ko aljannaji no toon fiha ma la aynu ra'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qab no ko aljanna toon ko tawata yiitiri yaali wona mum e laɓede ha hande ko ɗum mono faala ko foti yo gollan alahara on tigi yiwa e toon ko yiyali ha hande wona mum e laɓede simo faala jentagol ko foti yo accu jentagol musique e gimi e gami yo jento alqouranul karim lahara o nanuye ko noɗu makko num nanali ha hande simo faala heɓude ɓuttu ɓernde ɓernde nde deeƴa yo golla lahara on no toon ko ɓernde nde miijaki wona mum e laɓede ha hande aljanna ko neɓuɗa miijade fi aljanna o no sengo ɗo ka miijiɗa ɗon ko ɗum woni neɗɗo ƴoƴu ɗon ko lahara o gollanta wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun ayuha almuslimun wama anna allaha qad haddarana sabilahum fagada'uhu nafidun bima akhbara bihi rasuluh mimma sabaqa fi ilmihi ta'ala haythu qala فيما رواه البخاري ومسلم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لتتبعن سنن من كان قبلكم حظو القذة بالقذة حتى ولو دخلوا جحر ضب لدخلتموه قالوا يا رسول الله اليهود والنصارى قال فمن القوم إلا هؤلاء وكذلك روى أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قوله لا تقوم الساعة حتى تأخذ أمتي مأخذ القرون شبرا بشبر وذراعا بذراع فقيل يا رسول الله كفارس والروم قال ومن الناس إلا أولئك فأخبر صلى الله عليه وسلم أنه سيكون في أمته مضاهاة لليهود والنصارى وهم أهل الكتاب ومضاهاة لفارس والروم وقد كان صلى الله عليه وسلم ينهى عن التشبه بهؤلاء هري e hoore ko allahu tabaraka wa taala rentini en kon e nandindinagol yahudu e nasara hoddirore makko nen nde wonay ko faala ko waɗay ɓe hoddirani malkiso ɓen ɓe heɓay malkiso ngo yo allah dandu en tawde hara koye ɓe jeeɗen nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe yettike en hadise mo aba saydin al khudri fillitani en ɓe maaki on jokkay laawi feƴƴunoɓe ɓen yahudu e nasara on jokkay laawi maɓɓe ɗin ñenti noon ɓe teppere yeru ka meselal tuggoto si ɓe waɗi o waɗay kala ko ɓe waɗi o ñembinayi hay si ɓe naate ngeyka kullum on naate jokki toon ɓe toon sahaba ɓen tawi ɗum hawni ɓe nden ñande ko honno ɓe accitirta ko nelaɗo addi ko ɓe jokka ko yahudu e nasara kereyi ɓenni ene nelaɗo ko hemɓe woni ɓen ko yahudu e nasara nelaɗo maake ko hombale jokkoton hara wona ɓen ko wona noon e hadise gomo abou hurayra filli nelaɗo maake dargal darotako ha mofte an nden ɓe ƴettande yahudu e nasara nden ɓe jokka yaadu maɓɓe ɗum ɓe ñentina ɓe cuɓal e cuɓal sogonal e sogonal ɓenni ene nelaɗo wano faare se rumu gerdata ni nelaɗo maaki ko hombole watta si wona ɗum ɗum ɗo ko humpitugol wonde yoga e moftede wooday oñiɓe acciti l'islamu on ɓe jokki yahudu e nasara ɓe ñentini ɓe alhaaliji maɓɓe ɗin hare ko honɗum nelaɗo yeetotta en ɗum
wona wonde ko cuuɗal gollen awa waɗay o yeyta gollen awa na hulɓingol en e mum mbal ko hulɓingol ma si tawi a wiyama e nder jama on ɗo no woodi nangueteɓe ɗo soki hama ɓe yaldata wiyaka ko kaari ma ko kaari kono ko ono wonɓe ɗon ɓen haray kala neɗɗo marɗo hakkil ko o mapoto est ce que o jeeyeteɓen nangueteɓe kawɗa ɗay marɗo hakkil ko no wata iden nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yeetike en ɗum kaw yeeti en ɗum ɗo ɓay o toɗɗaki o inni ko kaari hare no hanani goto kala e men kaw hula o rento o maapo est ce que o jeeyetake e jokkoɓe yahude nasara ɓen waɗi kala jokkuɗoɓe o immindinoyte e maɓɓe yawmal qiyama so immindinama e maɓɓe o natade e maɓɓe jahannama yo allah dandu en ñentingol ɓe haray nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e hoore koɓe humbiti ɗum ɗo kon na wonde ko taƴugol reedu julɓe ɓe wonde awa moftaɗen fof murtay la ko yogaɓe woni ko watta ɗum seede mum ɓe maaki hadise goo la tazalu taifatum min ummati zahiratun ala lhaq hatta taquma saa mofte an ɗen seerata fedde e majje hiɓe feeñi hiɓe tabiti e hoore goonga on haa dangal ngal daro la yadurruhum man khadalahum wala man khalafahum lorrataɓe on tertiɗo ɓe wallali ɓe koɓe woni kon wona on neɗɗo lorroɓe on tertiɗo ɓe woppiɓe lorrataɓe subahana nelaɗo sallllahu alih w sallam e humpiti kadi moftaden nde moɓodirta e hoore majjere o wi kadi seerata allah no tutana kaɗo diina worɓe darotoɓe ɓe sakkano diina kan ɓe nodda faade diina allahu tabaraka wa taala kam ɓe jangguina diina kam ɓe holla yimɓe ɓe lawle hay ngol ko allah ngol ɓen heɓoto e moftaden naafo murtata jokka yahudu e nasara haray ko ɗum waɗi no hanani en fof meɗen ka hulen etoɗen no tabitire e kaɗo diina tawa en jaɓani ñembinde yahudu e nasara e kala ko tawata konko kamɓe hertori wal hikmatu ya ibadallah fi nahyi an tasabbuhi bihim wal amri bi mukhalafatihim zahira li anna al musabata lahum fi dhahiri turithu tashabbuhan bihim fi lbatin yaqudu ila muwafaqatihim fi l akhlaq wal a'mal wal mukhalafati lahum fi dhahiri tujibu mukhalafatahum fi lbatin mimma yujibu mufarakatahum mufarakatan tujibu linqita' an mujibati lghadab wa asbab aldalal wal itaf ila ahli lhuda waddalal haray nafoore ko allahu tabaraka wa taala rentinta en e ñembingol yahud ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam rentinta en e ñembingol yahud nafoore nden no feeñi no laaɓani kala neɗɗo marɗo haqqil waɗi noon ka neɗɗo yiɗi goɗɗo woɗowre konguɗi makko ɗin ko ɓuri heewde ko mo jaɓanaymo fewjoje makko ɗen si tawi noon fewjanoma on ko gaño ma haray o fewjantama ko nafete subhanahu wa taala yeetike en yahude e nasara ko ayɓe men walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabia millatahum yahudu e nasara weltantakoma an neɗɗo ko nelaɗo sallllahu alih w sallam yewtere tugga e mum kono no hewti kala julɗo yahudu e nasara weltantakoma an nelaɗo e kala jokkuɓe ma ɓen hande jokkuɗa laawi maɓɓe ɗi wo kala ka yiɗa neɗɗo juif jo ma chrétien jo o yiɗima o weltorima o naɓidi andu ko woni ɗaɓɓude ko fiyi a tawtumo e dina makko kam haray a ɓoyrama noon an a neɗɗo julɗo julɗo innama waliyukum llahu wa rasuluhu weldiɓɓe julɓe ɓen ko allah e nelaɗo makko wal muminun e gonɗinɓe ɓen kefero hanaka weldigal on hakkude ma e makko haray si neɗɗo yiɗi goɗɗo ka yaasi o nandindinike e makko tawi ko o waɗi o kankadi o waɗay ɗum no holliɗa yiɗimo ka nder ɓernde ma yiɗugol ma noon ka nder ɓernde ma waɗɗinayi a jokkumo yawitiro ɓaawa makko waɗa kala ko watta kon haray ɗum ɗon hanana neɗɗo julɗo ayuha almuslimun laqad kasura alyawma fi lmuslimina tashabbuhu bilkuffari fi kalamihim wa libasihim wa hayatihim bayna alrijali wannisa mimma lastu uhsihi fi maqami hada min dhalikum ma yaf'aluhu alrijalu min halqi lihahum wa tagdiyati shawaribihim wa italati shu'uri ru'usihim ala shakli ma yaf'alu alkuffar wa qad amara an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam bi jazzi ash-sharib wa ifa'i al-lihya wa ikramiha wa tawfiriha wa mukhalafati al-mushrikeen alladhina yahliquna lihahum wa yakhuduna shawaribahum hari julɓe ɗuɗuɓe hande nandindinike e yahudu foti noon ɓe andi ma ɓe anda ka haala maɓɓe tawi ɓe wolta sona haalaji maɓɓe ɗin ka coñci maɓɓe ɓe ɓorotako sona coñci ɗi yahudu andira ɗin ka mbaadiji maɓɓe ɓe mbaadinorta sona mbaadi yahudu ndin hakkude worɓe e rewɓe fotte hande e debbo
jiɓoɗa ko sonnajo ni ka ko duhiɗo tawa no worɓe ɓen ɓornorta noon ko noon o wornorta fotta e julɗo e kefeero ta ɓe yaadude kamɓiriɗo ta sendinirta oɗa ko julɗo on ni oɗa ko kefeero ni pantalon oɗa on e pantalon oɗa ko gotum sémise oɗa e sémise oɗa ko gotum no o yarata noon no oɗa yarata noon ko gotum koɓe ñamata kon ko hunde wotere haray julɗon kañum boyrama ɓay ko kanko mari ko bonata kefeero kañum mara ko bonana ɗum si tawi o ɓornike gooti o ñaami hunde wotere o yeehi yaadu woturu o wowli haala woota an julɗo on haray a bonirama haray ɗum ɗon hanana julɗo rewɓe ɓen hannde ɓe ɓortike ɓe wayi wono yahudu wayi noon bal wuritode ɓe ɓuri bonde alhaare dini alyahuda ɓen waɗi noon no woodi e rewɓe julɓe hannde no ɓornade ɗo parte ɗe tawata heefera ɓen ka maɓɓe toon jokkuɓe sooɓeɓe ɓe ɓornotako ɗen ɓe ɓornotako ɗen few wonɓe jindude noon e aduna on ɓen hiɓe reeni hiɓe anndi hiɓe yi'ude haray no jeeya e mum ko worɓe buy jarribora fembugol ba e maɓɓe ɗen accita sunsunkoji ɗin ɗum kadi no jeeya e golle yahudu fembugol waare nden ko hunde harmude nde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam harmini mekkugol yardude ɗin ko sunna tabituɗo e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe yamiri yo bayɗen terte yoɗe danke yoɗe tangite fembugolɗe ko lundagol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kala neɗɗo tawɗo kañum wakkilaki ɗo worde nden ɗo yamirore yo andu kala nde o ƴetti lanseti ma o ƴetti siiso ma o ƴetti kala ko o ƴettata o fokkitani waare makko nden yo andudu ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam woni lundade pellet ko bakkatu o mari e kowoni wadde ɗon kon ñande o tawoyi allah o anday noon ɗum ko lundagol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo maki e fulli ha terte baye ɗen tawa memude wa juzzu sharib mekke yarduɗi ɗin yahud kamɓe koɓe fembu ware nden ha laaɓa ɓe accita sunsunkoji ɗi ɗum ɗon ko mukhalafa ko lundande noon waɗi jeyaka e hisalul fitra e haɗoyu nabii sallllahu alayhi wa sallam fembugol ware nden bal ko anda e sunna nelaɗo on ko mekkugol yarduɗe ɗin e fembugol leeɓi ley wuddu ndun e leeɓi ley nalki ɗin e accutugol waare nden ko ɗum ɗo andira nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam lundagol ɗum ɗon ko lundagol yamirore maɓɓe nden haray no waajibi e kala neɗɗo julɗo yo tuuɓo rutto ka allahu tabaraka wa taala wata neɗɗo yawi to bone wata neɗɗo yewi to bone wa min al umuri allati yajri taqlidu lkuffari fiha taqlidum fi umuri l ibadat no jeeya e piiji ɗi tawata julɓe ɓen no ñimbinde yahudu hannde ka dewe maɓɓe ka taqlidin fi l umuri shirkiya min al binai ala l qubur wa tasyidi l mashahidi alayha wal ghuluwi fiha faqad qala sallllahu alayhi wa sallam la'natullahi ala l yahudi wannasara ittakhadu qubura anbiyaihim masajida no jeeya e lundale ɗe julɓe ɓe no lundorde allah e nelaɗo hannde ñentingol yahudu e golle maɓɓe dewe ɗen no jeeya e mum mahugol ɗi gaburuji neɗɗo on si o heeɓi fatunde musidɗo makko tedduɗo maayi yeehi o wattinoyima o ɗaɓɓa jaare o ɗaɓɓa berike o adda ɗaɓɓa kaaro o adda o maha gaburum ha moƴƴa o waɗa kaaro o winda inde makko nden o acca ɗon hadihi mukhalafa ko lundande nde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam lunda noon nelaɗo maki kuddi allah ndi woni e hoore yahudu e nasara waɗi ɓe jogitiki gaburuji annabaɓe maɓɓe ɓe juulirɗe ala fala tattakidu ha masajid o taw jogito gaburuji ɗin juulirɗe taw fewto e majji juulon haray ɗum noon ko hunde nde hana haray gaburuji buy hannde no wurnitede sabu on ko ɓayhiɗi maha no anda ko ɗo ɗi wonno sindo hara on tigui maayi o ɗamama ka berɗo wattinama no julɓe heɗitiɓe wattinirteno haray no goɗɗo marano kay haɗan o kereya goɗɗum waɗi noon gaburum so woni ɗon hitande duuɓi ɗi duuɓi tati ko ɗuuɗi o haray fi ɗon on montike goɗɗo aray kadi wattina ɗon kono ka maha lanni o ɗon on kanko ɗi wala ɗon ila qiyami sa ha ñande ɗum ɗon tawi bonnaka o ɗum ɗon ko lundagol ngol yimɓe ɓe woni lundorde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yahudu e nasara si neɗɗo moƴƴo mayino e maɓɓe ɓe mahayno gaburu ɗum ɓe darna hoore ɗon ɓubba kaɓe ara ɓe rewa on neɗɗo waaliɗo ɗon haray ɗe mari sifati gaburuji hannde wona ɗi barkinorede na kanƴe tigi wona noddede kono
no hulɓini ha nde enen ɗo feƴƴuɗen taniraɓe men ma ɓiɓɓe meɗen ɓen aroyi nde ɓe jogitoɗin gaɓuruji reweteɗi waɗen mari gaɓuruji buyga fulawaji ga hande wonade juuroyede hitande ɓe hitande ɗi moɓodiranta ɗi hiɗi juuroye hitande ɓe moɓodirta ila ɗo ha yaasi ka leyɗele to mbuɗimoɓe maaro soode nebban soode ji soode ndiyan soode kulle sey yeehe nayi soode moɓodire hirse alqurana jangge ka binde ɗi gaɓuruji ɓe toro allah tabaraka wa taala ɓantal hoɗo ngon e darja yimɓe hoɗo ngon e daɗugol masiboji wonɗi e nokkure nden ɗum no waɗede e leydi meɗen ndin e yimɓe nuhuɓen alayhisalam kono yimɓe fuɗɗori rewgol sanam ɓawde ɓe feƴƴi tanira e maɓɓe ɓen ari watti rewde sanamuji ɗi kamɓe koɓe wanno ko mawningol ɗe fi yejjutu to ɓe yejjutu fi majji hara enen kadi ɗiɗo gaɓruji wonaɗe juurede waɗane ziyara hitande ɓe wonɓe wadde ɗum ɓe hulu allahu tabaraka wa taala eɓe huuɗu kaɓe ɗaɓɓiri baraji harana e tolema ɗin ɗon piiji haray ɗen haani torade e hulde allah tabaraka wa taala renoɗen kala ko tikkintamo kon ara waɗali hana e makko kanko lutodiren o yamiri e yen jokku dina makko kan yoni ko hiɗen jokka woten jaɓu jokkude yahude nasara e nandinegole maɓɓe e idije maɓɓe ɗen ɗe fuu majje no jeeya e majje 24 et 31 haray julɗo jeeya ɗum ɗum few 24 et 31 wona fi julɗo fes 24 ko mawludu isa alayhi salam ko isa ɓeni waɗande mawludu l'islam meɗen on nodda en faade mum en jeeyaka toon few alqur'ana yonani en koyɗe rewira allah 31 ɓe wi ko feeto fi hitande maɓɓe nden no lanni na hitande ma a julɗo few hitande maɗa nden ko lannata ko e donki ɗon lannata go'o joom ɓende ko fuɗɗode hitande ma a julɗo noon hana ka waɗana ɗum fet haɗa ka weltorana ɗum hana ka coñci sodire kama ɗum ma ñamete sansiré fi ɗum ara 24 et 31 wona iidire julɗo few yiidije julɓe ɓen ko yiide suumaye e yiide donkin eto ɗen heƴen e ɗen ko ɗon mbaraji ɗe woni ko hina ɗum noon konko bakka to wodani en aqulu qawli hada واستغفرullah لي ولكم استغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين أما بعد إخوة الإيمان مضت القرون المفضلة ولم تسجل لنا كتب التاريخ أن أحدا من الصحابة والتابعين أو تابعيهم ومن جاء بعدهم مع شدة محبتهم للنبي صلى الله عليه وسلم وكونهم أعلم الناس بالسنة وأحرص الناس على متابعتهم شرعه احتفل بمولد النبي صلى الله عليه وسلم وأول من أحدث هذه البدع هم الشيعة الفاطميون من وسط القرن الرابع الهجري وليس ذلك محبة الله ولا لمحبة آل بيته كما يزعمون ويظهرون للعامة وإنما قصدهم نشر عقائدهم الفاسدة بين الناس وإبعاد عن الدين الصحيح والعقيدة السليمة وأمر الناس بإحيائها وتشجيعهم على ذلك وبذل الأموال الطائلة في سبيل ذلك أيت الله سبحانه وتعالى سيدتو الله عنه ورسولنا كانكو الله كانكو تمارا كفيديدو en seeditoɗo annabajo tedduɗo ko jeyaɗo makko ko nelaɗo makko yo allah ɓeydanmo kisi e kanko e sahaba ɓen kala ñentinɗo ɓe haadal ngal daro so ɗum feƴƴi musidɓe julɓe no jeeya e ko hanuɗe rentade e mum kereyalngol hoore men idiji ɗe tawata wona ɗe eferaɓe ɓen kereyi ɗen enen kadi kereyanen hoore mum no jeeya e mum waɗalngol nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam anniversaire ko wiyete ko mawludu nabi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam rewiraɗe ɗum allah aboubacry e oumar rewiraɗe ɗum allahu tabaraka wa taala wata e rewir ɗum allahu seniɗo on wona ko ɗaɓɓirte baraji noon few mawludu nabi wona ko ɗaɓɓirte baraji ka allahu tabaraka wa taala fi honɗum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam maki hayrul quruni qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum ɓuuri moƴƴude e guireli ɗin foof ko yirde an nden duuɓi temedere ka nelaɗo wuuri ɗon nden ɗon yirde arande ɓuuri moƴƴude guireli ɗin foof ila e adama alayhi salam ha dargal dar ko duuɓi temedere ɗi nelaɗo wuuri e nder muɗum ɗin koye nder ɗin duuɓi temedere ɗon moƴƴere nden ko nde ɗo ɓuuri moƴƴude hikki ɗon duuɓi temedere hikkiɗi ɗon ɗin qarnu ɗimmo on qarnu sahabaɓe ɓen hikki ɗon qarnu tammo on qarnu taabiina en ɓeɗo ɓuuri moƴƴude e guireli ɗin fof e nder ɗiɗo guireli nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam waɗanali hoore mum mawlid ɓe waɗanali hoore maɓɓe ihtifal bi mawlidihi sallllahu alayhi wa sallam
ɓe waɗanaali hoore maɓɓe welo welo anndutugol a ko nde ñalaande ɗo mi jibina hitaande ɓe awa ko beeɓe nodda yimɓe ɓe ñammina ɓe ɓe yarna ɓe nelaaɗo waɗanaale ɗum salamu neɗɗo fof nde kanko ɓuri yiɗude hoore makko dini ko yimɓe ɓe yiɗimo ko nelaaɗo feƴƴi aboubacry en e yiɗudemo sahabaɓe nelaaɗo ardimɓe wonkiiji muɗum nin fiyo nelaaɗo wuuro ɓeeɗo kamɓe yiɗugol nelaaɗo sallllahu alih w sallam ɓe waɗanaalimo ihtifal ɓe moɓanaakimo fii ñalaande ɗo jibina ɓe welnindirani taabiina en e taabiina en ɓe waɗaali ɗum e hewrele ɓeeɗo no ɓuri e yiɗude nelaaɗo ɓe ɓuri e yiɗude allahu tabaraka wa taala kamɓe ɓuri en anndude sunna nelaaɗo on kamɓe ɓuri e reere ɗande jokkugol sunna nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam haray ko hemɓe sinci nde ɗo hunde mawludu nabi ko chia woni ko sinci ɗum ifsadan li dine l' islam chia ko yimɓe ɓurɓe bonde e tagore nden ulaika hum charrul bariya kamɓe ɓuri bonde e tagore nden kamɓe yahudu koɓe hunde wotere ɓe suuritor islam fiyoɓe bonnul islam on chia ko non wayi ko sincani ɓe diina maɓɓe ɗon ko yahudiyankejo abdoullah ibnu saba al yahudi ko kanko sinci attashayyo kaɗo diina maɓɓe bonka diina ka hoolaki alqouranul karim ɓe hoolaki alqouranare nden ko nde iwi ka allah tabaraka wa taala jibril ko nde adde nelaɗo ɓe hoolaki ɗum fof yewdudo e siyajo o yettoma nde alqouranare nde joguiɗa na kayre nande jippina e nelaɗo ko ɓe siyaɓe fatimiyankoɓe dambitiɓe gueɗal saydna ali radiallahu anhu ko ɓeeɗo sinci nde ɗo hunde bonde ka siècle nayaɓo a duuɓi teɓe nayi fergu nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko ɓe sinci nde ɗo hunde misra ɗo mawludu ko ɗon sinca ka duuɓi temeɗɗe nayi ka siècle nayaɓo ko ɗon mawludu nabiyi sinca ɗum ɗon noon ɓe waɗiraɗo ɗum yiɗugol nelaaɗo ma yiɗugol yimɓe suudu maɓɓe ndu wono ɓe wi'irta noon faandude maɓɓe nden ko saakutugol finde maɓɓe bonde nden hakkude yimɓe ɓen e bonnugol diina l' islamu kan e finde sellude nden e yamirgol yimɓe ɓen wurnutugol nde ɗo ñalande e suusingol yimɓe ɓen e funsugol jawɗe waɗi ɗen anndi ko waɗete nder ton kon haray noon ɗum ko hunde bonde noon ɗum ko nootagol noddaandu cheytane ndun e faaleji maɓɓe ɗen e moɓugol ñaameteji e jaramji e sincugol gimi waccanelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam e jillodirgol worɓe e rewɓe e moɓugol jawle ɗuuɗuɗe ɗe tawata ɓaawde mawlide on feƴƴi ko hooreɓe maɓɓe ɓen moɓata ɗe waɗa ɗe ala masalihihim haray al ihtifalu bil mawlidi law kana dhalika min addini la bayyanahu sallllahu alayhi wa sallam li ummati sindo hara mawludu nabiyi koko rewirte allah koko ɗaɓɓirte baraji ka allahu tabaraka wa taala nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam kamɓe ɓuri en faalade moƴƴere ɓe ɓanginanayno ɗum wono ɓanginiri julde e korka e hajju e zakka wonno ɓe ɓanginanayno ɗum mofte maɓɓe ɗen li anna la hayra illa dalla l ummata aleyh moƴƴere ala sowona nelaaɗo tindini mofte ɗen e mum wala charra illa haddaraha min bone kadi ala sowona nelaaɗo rentini mofte ɗen faade e mum ara wigol ko giggol nelaaɗo ko yiɗugol nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗira wona gonga noon bal ko añugol nelaaɗo e sahaba en añugol diina l' islamu kanko ɗum ɗo mawludu sincira nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam rewiraali ɗum allah arene kadi wote rewir ɗum allahu tabaraka wa taala wota hoɗu en ko alqur'ana jangete ton kon ma ko muhiɓe jarete ton kon muhiɓiji jareteɗi ton ɗin no ton konnguɗi nanngayɗi jommum en kolmbaɓe waɗi noon mantugol nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ha feƴƴina mo martaba makko on nelaaɗo no haɗi ɗum nelaaɗo wakitta o mantira wono yahudu e nasara mantiri isa ibnu mariame ɓe mantimo ha ɓe feƴƴini mo martaba allah o martaba makko on ɓe naɓi mo martaba allah ɓe waɗi mo reweteɗo nelaaɗo no haɗi ɗum no jeeya gilɗi ko ɓe yimata tan wayna min juude ka adduniya wa darrataha no jeeya e dokke ɗe waɗata an nelaaɗo aduna on e ɗimmo makko laakara nelaaɗo no mari gal geɓal o waye nelaaɗo marangal geɓal nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam weeti ka maɓɓe tawi ko ittire kooƴe ala sindo haran ɗum ko kamɓe jogiti saabeji ngalu aduna e laakara ɓe weete ka maɓɓe ron ko ɓe ittira kooƴe o waye idan ko konnguɗi bonɗi no jeeya e ɗin ɗon ko yimete ma ko jarete e amohayyab are ɗum ɗon ko hanaɗo rentede e mum are beɗa ko hunde ɓurde bonde ka diina ko wiyete beɗa ko kala ko goɗɗo waɗata oyna ɗum ɗo kadi heɓay moƴƴere ka allah o kay baraji dende lette ko ɗum wiyete beɗa rewira ɗum allahu tabaraka wa taala are noon ko waɗete ton kon piiji ɗi annduɗen ɗin ɗi annduɗen ɗi mi anndi ɗin haray ton ko welnidira no won ton na dewal woni ton haqiqa tan dewal ngal ton ko seeɗa walona waɗede toon piiji rewirteɗi allah tabaraka wa taala kono ɗi waɗama ko hina e nokku majji waɗi nelaaɗo sallllahu alih w sallam waɗaali aboubacry waɗaali oumar waɗaali sahabaɓe moƴƴuɓe ɓe taabi nayi wiiden goreeli ɗin tati kala waɗaali ɗum ko sinci ɗum ko chia
fi bonnugol kaaɗo diina ɓaawo nde tawi moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓen fof feƴƴi ɓaawo ɗum ɓe sincinde hunde e leydi misra ndin ɗo ka duuɓi 400 e goɗɗum ko ɗon ɓe sincinde ɗo hunde bonde yo allah dandu e bone maɓɓe on elaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki iyakum wa muhdathatu umur fa inna kulla muhdathatin bida mi rentini on e piiji heyɗintinaɗi ɗin sincaaɗi ɗin ɓaawo an kala ko goɗɗo keri ɓaawo nde tawine laaɗo feƴƴi allah tabaraka wa taala addi e alquran al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum l'islama dina are ɗum ɗo rewitake allah are on tigi tuumi allahu tabaraka wa taala o tuumine laaɗon sallllahu alayhi wa sallam landitiɗo ene mi yettini sahabaɓe inni a yettini o wi allahumma ashhad allah seedano ka yawmo arab are o tuumi nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam hara yiɗugol nelaaɗo ko jaɓugol hi ko nelaaɗo wona o reweteeɗo fiɓa ka ɓernde mum ko walleteeɗo wallitoro mo no diina ka yarda yeeso e dartagol fiwota sunna makko o meeme e ñentingol nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam fanɗi janɗi e hulugol ka ɓernde mum lundagol nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam falyahdari lladina yukhalifuna an amri yimiɓe reeno e lundagol nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum ko hunde bonde noon fitna moolanaɗo no woni neɗɗo lundotoɗo nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam haray nde ɗo hunde fiinde ɗuuɗinde jaaɗike ka leydi meɗen ɗo koye ɗum woɓɓe ɓurɓe to fanɗude duuɓi ɓe nga koye ɗum mawni towɓe duuɓi ɓen no andi e nokkeli goo ko hende tuma mawludu fuɗɗa ka maɓɓe ɗum no anda townuɓe duuɓi ɓe nga heɓe andi ko hende tuma mawludu fuɗɗa ka maɓɓe ko honno ɗum kadi fuɗɗori ko ila menen fanɗa duuɓi en wiyete taw mawludu idan nde ko hunde hankirre ni arde ka meɗen nga adda baka e dina kan jeyaka e dina kono ɓay ñameteno ton jaram hino ton kaalisi dongal hino ton no metti accude yimɓe ɓen no yoɓe reeno e mum quartier ji buy joni windino leyterji sa keti awa fi mawludu naɓa e galle kala e jawle moɓe moɓe goɗɗum no gollitire ko hediti kon mawɓe ɓen ɓe waɗa e haajuji maɓɓe haray mawludu nabi koko wowa anda ka men ga kono na ko rewirte allah de wona ko rewirte allah de wona ko ɗaɓɓirte baraji ka allah de ɗum wona ko ɗaɓɓirte baraji ka allah de nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe acciraali ɗum ɓe waɗanaali hoore maɓɓe ko ɓe waɗanaali sala maɓɓe kon tawi waɗanɓe ɗum en ɓuraaɓe yidde hoore maɓɓe sahabaɓe nelaaɗo ɓen en ɓuraaɓe yidde ɓe nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam en torondiri kala neɗɗo rewowo allah yo ɗaɓɓutu ko rewirta allah kon o ɗaɓɓita haa o yana nenele ɗum ɗo koko iwi ka allah ni ko ɗum yeyta ɗen ka al akhdari wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma allahi fihi wa yas'ala al ulama wa yaltadi bil muttabiina bi sunnati nabiyina muhammadin sallllahu alayhi wa sallam rewɓe akdari ɓen fof no andi ko ɗum ɗo ka fuɗɗode dambugal to ɗum no ton hanana juɗɗo ka o golla gollal ha o anda ñawore allah e maggal ñawore allah e mawludu ko beda wona ko remirte allah tabaraka wa taala wona ko ɗaɓɓirte baraji ka allah bida haalisa ko ɗum wiyete mawludu nabi yo yimɓe ɓe reeno e mum fii a mawni e mum mawɓe ma mawni e mum ko ɗum tawɗa si tawi wona haqiqi ota jogito ɗum buye meɗen ɗo taw keri e aynugo remugo reena to kono ɓa taw ɗum no sattani ɗum ari ka saare ɗo no wakkili ɗo no wakkili ƴawra jolda ɗo falo alto tik tak kono hara wota alto remugo ko fi honɗum kañum haɗi accite bedaji ɗin jokken sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko ɓay haray faale wonkino ton aray noon ko laakara feewa ko nafoyta toon fof koko rewi alqurana e sunna kala ko wopi ɗin ɗon ɗiɗi yowmal qiyama on tigi o nangoyte o lande lande ɗiɗi ko hombo yamirma ko fi honɗum waɗanɗa a jaboto allahu tabaraka wa taala yo allah arsuku en tuubugol e kala bakkatuji ɗin qulu qawli hada astahfirullah li wa lakum astahfiru innahu huwa alghafuru rahim ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر كيد اعداء الدين برحمتك يا حي يا قيوم اللهم انصر اخواننا المستضعفين في كل مكان اللهم انصر اخواننا المستضعفين في كل مكان اللهم انصر اخواننا المظلومين في كل مكان برحمتك يا حي يا قيوم اللهم رد كيد الكافرين عنا اللهم رد كيد الكافرين عنا اللهم انا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم برحمتك يا حي يا قيوم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين